Зӕхх кӕнӕ фосы куыст кӕнын райдайын, амалхъомады хи бафӕлварын ахӕм хуызы ӕххуыс Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн бакӕнӕн ис мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныны программӕйы руаджы. Бацархайыны фӕнд чи скӕны, уыимӕ бафыссынц социалон контракт. Рахизфарсы районы программӕйы фӕлгӕты куыст ссардтой 35 адӕймаджы. Сӕ мыздӕй уӕлдай ма цыппар мӕйы дӕргъы исдзысты паддзахадон фиддонтӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Бабочиты Алик хӕдбар хъахъхъӕнӕн куыстуатӕн разамынд дӕтты 12 азӕй фылдӕр. Ног кусджытӕ йӕ куы фӕхъӕуы, уӕд арӕх спайда кӕны куыстдӕттыны центры лӕггӕдтӕй. Куыд загъта, афтӕмӕй разы у ахӕм ӕмгуыстадӕй. Цыбыр рӕстӕгмӕ йын ӕрбарвитынц бӕзгӕ кусджыты. Ӕрӕджы дӕр та йӕ куыстуат цы объекттӕ хъахъхъӕны, уыдонӕй иумӕ хъуыди ног кусӕг. Куыстдӕттыны центр ӕм ацы хатт ӕрбарвыста мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы архайӕджы. Ӕхсызгон ын у, ахӕм хъӕугӕ хъуыддаджы пайдайӕн бакусыны фадатӕй кӕй фӕци, уый. Нӕ бон цас уа, уымӕн адӕмӕн дӕр нӕ бон куыд уа фӕкӕсын. Ис нӕм ахӕм фӕндтӕ, мӕхер мӕнӕ кӕй райстам куыстмӕ, уый абоны бон у нын фыццаг, фӕлӕ Хуыцауы фӕндӕй уыдзӕн ма нын ахӕмтӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ архайӕм, кусӕм, фылдӕр ма та искӕй та ногӕй райсдзыстӕм, цӕмӕй куса ам нӕ районмӕ иу гыццыл фӕкӕсӕм уыцы ӕгъдауы мидӕг, уымӕн ӕмӕ куыст нӕй ӕртӕккӕ, уый у ӕртӕккӕ сӕрниз хицауадӕн дӕр. Архайӕм, нӕ бон цы уа, уый бакӕндзыстӕм. Мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы фӕлгӕты куыст ссарынӕн бацӕуын хъӕуы районы куыстдӕттыны центрмӕ. Уым специалисттӕ ӕрбацӕуӕгӕн радзурынц программӕйы ӕууӕлты тыххӕй ӕмӕ дзы куыд бацархайгӕ у, уый. Курдиат ныууадзӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы дӕр. Ныртӕккӕ центр йӕ куыст фылдӕр кӕны онлайн хуызы. Сӕйрагдӕр нӕ куыст аразӕм фӕкӕсынмӕ уыцы адӕммӕ, мӕгуыр чи цӕрынц, уыдон, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн и, уыдон, бирӕ азты сӕ бон куыст ссарын кӕмӕн нӕу, царды мидӕг мӕнӕ пенсимӕ бирӕ рӕстӕг кӕй нал хъӕуы, уыдонӕн зын у куыст ссарын, стӕй ӕрыгон адӕм мӕнӕ институттӕ фесты мӕ сӕ кусынмӕ нӕ исынц, стӕй сӕ бон рагӕй куыст ссарын кӕмӕн нӕу, уыдон. Рахизфарсы районы куыстдӕттыны центр мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы фӕлгӕты ацы аз куыст ссардта 35 адӕймагӕн. Уыдон сты инженер, посты хайады хицау, дзулфыцӕг, хъахъхъӕнӕг ӕмӕ ӕндӕр дӕсныйӕдтӕ. Хатгай адӕймагӕн зын у ног куысты, мызд дӕр фыццаг бирӕ нӕ вӕййы. Уый тыххӕй программӕйы архайджытӕн цыппар мӕйы дӕргъы паддзахад уӕлӕмхӕстӕй фиддзӕн 10 596 сомы. Уый у цӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрц. Афтӕмӕй ма мыздӕй уӕлдай исынц уыцы фӕрӕзтӕ дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.